Nai tongnai joto khapangni takhuk tai bukhuk songno chini Kok TV ni salsa jorani koklam panda chwng tubui phaijakha nongni bagwi. Ang tongo nong logi Rakesh. Salbrum brum dal bidal koktwma chwng tubui phaio salsa jorani koklam pandani bisingtwi lukurokno bujogo, lukurokno sichario ba lukurokno hojak tonwimani hai kheno chwng kok twi phaimani, phiyaba miya 19 tarik 9 mas 2025 salmario chwng norokno chini salsa jorani koklam panda chwng yapharwi manliya. Tang hwnkhe miya samung belai khe busy, samung kwbangni bagwi chwng norokno chini Kok TV ni salsa jorani koklam panda chwng norokno yapharwi manliya khapang takhuk tai bukhuk song. Phaidi hwnkhe chwng tinini pandano chwng chenglainai je tabuk Tripura hasteo je tong halok, tomung sitra, chamung sitra, obo hai je tongwi tongo. Chwng phiyaba obo hairokno chwng salbrum brumno chwng dal bidal koktwma bo phunugo, tai chwng norokno salsa jorani chini koklam pandani bisingtwi chwng norokno sawi bo tongo, phunugwi bo tongo, tai khwnariwi bo tongo, tai norokno bujogo. Tabuk naidi Tripura hasteo je social media o viral wngwi tongo CC footage ni bisingtwi je kobor khoroksa bwrwi bo drain no rogoi tongmani ba buini bairanda phidaro rogoi tongmani. Phiyaba o jorao no buini bosongni borok, yang o kobor bo to buini bosongni borok no, yang o kobor no, o je bwrwi kobor no je rogoi tongmani jorao no bo phaiwi horo je mobile flashlight bai khlai, bo mobile power bai khlai bo naikha o bwrwi no. Hwnkhe naimani pore o bo thujak o bwrwi, o je kobor bo thui tongo, thui tongmani bui da tong khe kwrwi hinwi bo tep tep khe phaiwi bo obo hai kheno naichomkha buino, kwrwini pore o hwnkhe bo o bwrwino tomung sitra tongkha ba rompherekha. Paithago bini CC camera footage o bini chehra nukma bai bono police arrest khlaikha ba police romkha hinwi koktwma. Hwnkhe naidi khapang takhuk tai bukhuk song, kobor. Bwkhanai khaljakya, tukujakya, mai machaya, obo hai khairokma kisa khe rogoi tongjakmani sidin si yokya hwnkhe. Je chini Tiprasa wngthu ba buini bosongni borok, buini bosongni borok to atwi khe rompherek sompherek to bisi khis khwnaya. Phiyaba chini dophani bisingo hwnkhe buini bosong bai rompherejago, chini bosongni bisingo no romphere laimani. Obo hai kwbangma kok social media o awaimung wngwi tongo. Tamo nini cherai nabalik wngthu, nini class 5 o pornai phonto no phonto si phiyok laiya. Obo haino social media o kajak tongo. Tai o sikla kotor kotor je bwrwi chehra kaham kaham, je pant thore thore kanwi biya yaphung kuphur kuphur khe phunugwi tongnai rok, borokni bagwi teibo safety kwrwi. Tangwi hwnkhe yang sakao je ina, je buduk thwngsajak ina chumui rogo tai kunu ri chumjak ya, yang pant thore thore kanwi, yang omthai kuthuk kuthuk khe phunuk lai, hai kheno bera laio, Aguli sohor ba Khowai sohor ba bibhinno town sohoro bera laio. Yang buini bosongni borok hwnkhe obo hairokno nugwi khukti chorai laio. Khua nango. Abono hino khua. O khua nangkha hwnkhe no khua ro kwchaio. Hwnkhe no last o hwnkhe no romphere somphere khlaijak baio. Hwnkhe naidi tabuk sana thangkha hwnkhe kobor se yokya hwnkhe je nwng obo hai khe pant thore thore kanwi tongo, bwkhrai kwchak kwchak colour rijak, nini yango bwra chikon jat chumjak, obo hai rok si tongwi tongo hwnkhe, guri tongo hwnkhe, sohoro bahai khe yoknai ba, buini nojoro kwlai kha hwnkhe ba, abo ba horogo berai kha hwnkhe rompherejaknai. Bo obono twino chwng o kok sai tongo tabuk je taklai osa mwtai, taklai ama osa mwtai phai tongo, bisi sal dwgliya phai tongo. Bwskangni 29 tarik hwnkhe no puila Bel Sosti osa mwtai, ophuru simi chengjaknai. Hwnkhe o osa mwtaini jora rogo kwbangma nini paharni pujao phano wngthu, nini yango romde town sohorni pujao phano wngthu, a jaga rogo thangwi jodino obo hai wngwi tongkha hwnkhe taklai bo dera koro wngwi mamung tongo. Aboni bagwino janjani buma bupha hinjaknai, janjani friends rok norok janjani bwsa bwtwino hojak khlaidi, hojak khlaiya hwnkhe wng thangbaiwi social media kalaiwi kunu lab kwrwi, wngya sanino hoja ma wngnai, wng paiwi hoja wngwi kunu lab kwrwi. Tai obono karwi bo chini Tiprasa bosongni bisingo, chini dophani bosongni bisingo jeswk phano rompherjak di, jeswk phano bara nogo khajijak di, jeswk phano nwng bui bai phunukjak di, khuk nangya, sak nangya khlaijak di, phiyaba chini borok kha siyani bagwino obo hai kwbangma dal bidal deramung wngwi tongo khapang takhuk tai bukhuk song. Oboni bagwino jara bwrwi hinjaknai, bwrwi bwsa hinjaknai rok, borok bo sotorko tongna nangnai, borok bo to jato nijini sakno nijini safety khlaina nangnai, nijini sakno niji jodi safety khaina rwngya hwnkhe nijini sakno derawi mamung tongo. O deranani yakni katinani bagwino, o deramungni yakni katina bagwino obo hai ri rok chumui buino phikap riwi ta phunuk di. Nini yago rang puisa kwrwi phano si wngthu, kintu ba nini yango ri bara bara, biya yaphung kuphur kuphur khe phunugwi, nini yang khaja kuphur kuphur khe phunugwi, saka twi je ina siming chumui, oborok hai khe guri tongya karwi, nini VIP ekta ri strong ri chumdi, nini tamnani rignai rutuku set phano nini culture ni, nini rignai rutuku set kanwi mano, nini yango buini dophani borokni phano nini choose phano nini kan use khai mano, nini yang jeans suit tight tight oborokno yakari kha hwnkhe chao, tangwi hwnkhe buini mokolo jahate khe nojor nangya twi, obo wngkha kaisa muwani kaisa khuwa. Hwnkhe obo bui hwnkha khe obono nasigwi manya, tangwi hwnkhe je borok chwng sakai kok swrai swrai sanai, je borok sex wngwi je borok sexy, sexy hai khe je dress chumui tongnai rok borokno bui nojor nango khapang takhuk tai bukhuk song. Jahate khai janjani buma bupha janai rok bo obo hai dress rokno ta chumdi hinwi sadi, obo hai dress chumkha hwnkhe mwchangya. Naidi tabuk sikla boyas, 26-27 bosor bwrwi rok, 26-27 bosor umor ni bwrwi rok jodi no obo hai khe ri chum tong hwnkhe bini umor bai o dress mwchangya. Bini umor ni dress alga no tongo, bini umor ni dress hwnkhe obo hai bai mwchangya. Obo nwng jodi no phikap na bagwi obo hai khe chumkha hwnkhe nini sak safety tongglak, nini sak deranai ba nini sak bui naithokjaknai, erpore nono bui sak tongthok tongnani nainai, plus nono bui romphre somphre khlai mano. Aboni twino sotok rio khapang takhuk tai bukhuk song. Tamole kamba nijini kanmung chumung chumdi. Osa mwtai rogo ba rignai rutu ama osa mwtai se Tiprasa barini osa mwtai hwnkha hwnkhe bo se rignai chamo thwi kanwi jago tabuk hwnkhe. Nwng aro pant thore thore kanwi thangwi, nwng aro bwra tungsa jak chumui thangwi, bwkhanai kwchak kala kala khe bwkhanai khengjak thangwi. Nwng tamo manai ba? Nwng sabono phikap nai ba bo? Nini phikap no, nini naithok no bui. O ri bara chumyai bo nono bui naithokjaknai, ri bara chumyai bo nono bui hamjaknai, ri bara chumyai bo nono borok no hinai. Phiya ba nwng aro ang borok, ang bwrwi naithok, ang smart bwrwi, ang ekdom mane tamnani rang puisa gwnang, ba ang rang puisa kwrwi phano, ang jodi phikap khe tongkha khe bui ano rang puisa gwnang hinai, obo hai dress chumkha hwnkhe hinwi, jodi no nwng uansukgo o dress chumkha hwnkhe nini sak, nini belai kheno safety tongglak, bui aro o nojor rio, bui aro nojor rikha hwnkhe bui nono romphre somphre khlai mano jukti potroni bisingtwi. Pal onek borok tongo, buini dophani borok rok belai kheno atwi khaio, atwi khaima pore o dera wngwi mano tongo. Hwnkhe tai osa mwtaini jorao hwnkhe je sohoro je bara tongnai rok, borok to nugwi tongo, Facebook, social media rogo nugwi tongo, yang pant thore thore kanaiwi, ina chumlaiwi, yang chuwak botol tilaiwi, nwnglaijak, mwsalaijak, flag kusupjak, nini yango buini dophani borok bai yak romwi mwsalaijak, kwbaklaijak, obo hai rok kwbangma nugwi tongo, jahate khe obo hai wngya twi o yakni, obo hai jorani, o je wng tongphuruni je oborokno katina nangnai. Haiya khe nono jora mwnwinai, jora bai baksa nwng gwdal tongna rwngya hwnkhe jora nono mwnwinai, jorani mwnwima pore nini sak derwi mano, o deramungni katina bagwino sotok korwi mani khapang takhuk tai bukhuk song chwng. Hwnkhe phaidi obono chwng saka, hwnkhe obo aswk baino janjani friends hinjana bujinani wngtho, janjani je chumbui kanwi tongnai rok borok bo sotok tongnani tongtho, borok bo obo hai rok wngya twi wngnani wngtho. Hwnkhe phaidi chwng tabuk salai samnai je tabuk je o jorao no je kaisa yango Khowai phaisingo je auto malkhung bai je thutai jakmani je yango khoroksa Doyel Debbarma hinwi, bumani mung khe to Bobita Debbarma, boni kami hwnkhe Bansiya. Yang bungna bo Khowai 26 Asrambari constituency ni under yang Twisingram ADC village Bansiya kamini. Basiya kamini je Doyal Debbarma, hwnkhe bumani mung khe Bobita Debbarma. Hwnkhe yang Bobita Debbarmani to bwsai bo kwrwi jakha, bwsai bo thwi thangjakha, bwrwi randijak. Hai kheno bwsa khoroknwi no college pairikha, tabuk college complete wngwi no tabuk borok tonglaijago. Hwnkhe yang ta o je buphayung je accident je Bobitani bwsa bwsala je bo hwnkhe tabuk first semester o college o kadrok. Hwnkhe yang tabuk college second year je second semester o je pori tongnai rok je college o kajak bongni tabuk exam choli tongo, bongni exam paikha khe no tabuk je first semester ni exam cholinai college o. Hwnkhe tabuk bo to yak to bini yagra yak to ekdom kwrwi kheno tangwi hwnkhe ekdom bahan raui ba bahan pura waino chilai philang thangbaikha. Hwnkhe bahan chilai philang thangkhe tabuk bo porinani bo pori maya wngwi tongo. Hwnkhe yang nok nukhung bo rang puisa kwrwi. Hwnkhe bahai khe abo wngkha. Chwng norokno miya bo mangpili phunukha je auto malkhung hwnkhe bo chuwak nwngwi bo chalogo. Yang romdi bo auto malkhung bo bo ayang jodi ani bwskang twi phaikha hwnkhe bini bo debra side kwlaio. Hwnkhe ang bo tabuk yang bwskang twi thang tongo hwnkhe ani bo debra side kwlaio janjani side. Mane janjani side. Ang tak thangkha hwnkhe bo khe ani yagra kwlaio. Hwnkhe ang khe bai ani yang debra side o ang thangkha bike chalogwi. Hwnkhe auto malkhung speed o phaiwi kisa turning road o ah jaga no o bike digi thangwi bo thutai rimani. Abo se bo tabuk khe tamni sa hin je chwng obo ang thutai ya, borok se phai thutai phaio. Hwnkhe thutaimani spot abo tongo, thutaimani spot ah jaga o no tongo je o auto ni ayang da je bike thangwi thutaikha ba bike ni yango da auto phai thutaikha, obo to jaga o thangnaimani swrai swrai no auto ni rong nukjakkha. Phiya ba borok miya je nukhungni borok rok obono jahate khe phano salai meet mat khe mutual da khlai mano hwnwi thangmani je bo ang tabuk hospital o se hwnwi bo sarkha nukhungni kwmai kharwi thangkha, hwnkhe bo hospital ni samani kok. Hwnkha khe je obo hai naidi chini borokni bisingo no obo hai wnglaio ba chuwak nwngwi malkhung mothor laio, chuwak nwngwi speed o chalogo, bwkha kotor wngwi phaio, bwkha kuar wngwi phaio, chalok laio, hwnkhe paithago dera korok wnglaio. Hwnkhe obo hai jahate khe nwngwi chaui nijini mal, nijini mal no nijini samili di, nijini je malkhung mothoi tongo ba bike mothoi tongo, nwng abono samili nani wngtho chuwak nwngwi rogo, jahate derai thangya twi. Hwnkhe tabuk derai thangmani pore hwnkhe bo tamo sa, bo sao je ang obo thutai ya, borok se phai thutai paio. Hwnkhe jaga thang naikha hwnkhe jotono sinai hwnkhe lukurok tabuk sibo no debra yagra phaikha hwnkhe bike khe debra digi thangwi auto le bo phai thutai rwphi manba bono hwnwi. Oro no confuse tabuk hwnkhe oro auto ni chaya hwnwi koktwma. Hwnkhe tabuk hwnkhe Doyal Debbarma bono Tulasigor sak hamnogo twlangmani, Tulasigor sak hamnogo narwgwi manliya, ah jagani simi bono saline kaisa riwi bono rohorkha Khowai o. Khowai ni pore Khowai narwk manliya, Khowai ni pore bono GB sak hamnogo rohorjakkha. Hwnkhe GB sak hamnogo rohormani pore no tabuk bini je yak borwi maya, choli maya, tabuk silai rok rijak. Hwnkhe tabuk nukhungni borok rok je thangwi khoros kwrwi di samo bo rinani soya, obo haino wngwi tongo. Hwnkhe tabuk borok agatoto borok police case khainani hinwi borok saka. Tai borok police case khaisinai tabuk je auto malkhung mothornani mungwi. Hwnkhe khapang tabuk tai buksong phaidi, tai chwng obono karwi chwng tei kaisa kok salai sabnai. Tei kaisa kok hwnkha khe je thangnaio je rubber bagan tabuk je tamphlai tongo. Yango kaisa khe to yang Gomoti district, Sabrum digi, ayango bo haino khoroksa Tripura takhuk bo rubber bagan aswk kosto khe kai tonjakmani, ratwi ratwi rubber bagan kotor kotor kai tonimani. Phiya ba oro o kunu forest rok bai salaino kaima forest rok kunu mungsa rok khaiya, phiya ba agriculture ni hoite thangwi rubber buphangno tamphai rikha. Hwnkhe obono twiwi kaisa andolon bo wngwi thangkha thana o, hwnkhe thana ni bisingtwi tabuk bo bwswk jotwi obo wngno, phiya ba abono thangnai kha TTAADC haphangni CM borom gwnang Purno Chandra Jamatia bo thangnai naikha tai ADC ni bwkhaktwi bono chubanani bo kok lam wngkha. Khapang dao tai bo chong. Hwnkhe yango tei kaisa wngwi tongo, abo to bahai khe mannai, bahai khe wngnai, abo to tei kaisa teibo uanama singcha. Obo hwnkhe khoroksa Hindustani bosongni, eba borokno Hindustani bosongni baksa saimya tongo, borokno hwnkhe Kuli bo hwno. Hwnkhe bini mung hwnkhe Sanjita Tida phiya ba Ranjita Ti hinwi borok samani, phiya ba Ranjita Ti hinwi obo borok samani boni o je bumung phumani borok abo bul wngwi thangkha. Hwnkhe borok je bumung phumani Ranjita Ti hinwi bumung phumani Ranjita Ti ya. Ranjita Ti ni buphayung da buta, buta singano. Obo hwnkhe aboni mung khe Sanjita Ti hinwi koktwma ang srai srai saimankha. Hwnkhe tabuk Sanjita Ti ni mungwi tini Champaohar thana o case FIR khlaijaknai. Hwnkhe tabuk bono FIR khlai rikha hwnkhe bini thani sompoti da mano, bini thani tamo mano, phiya ba bini tongnani nok se kwrwi, chana nok se kwrwi, bihik bwsa kwrwi, takhuk bukhuk siming se bini. Hwnkhe tabuk nukhung chukya, buinoro kamla khaiwi chai tongjakmani bo tamo no rinai, phiya ba abo tabuk uanama singcha. Hwnkhe bono to bui jahato tamo phano bono to sorkar rok to bono naiglak. Hwnkhe obo haino tabuk je Tripura hasteo tabuk tong halok deralai tongo ba tongmung chaya tonglai tongmani, obo hai hincha hinchi ba thwilai thanglai ba obo hairok tongmung hamya wngwi tongmani. Hwnkhe o kokrokno chwng norokno saui sukrubui khnario khapang takhuk tai bukhuksong sotokor wngnani taisa repeat khaiphinai. O sal mwtaini jora jotono jani jani bwsa bwtwino hoja tonna wngtho tai ri bara bara kanwi buino phikap riwi phunuknani abo tongmung sarilaidi. Tai Facebook rogo to tabuk sai se lab kwrwi, abo to jani jani follower wngnani, jani jani income khainani abo to khailaini tongo, obono to chwng sa saliya. Phiyaba je town sohor rogo je phikap ri thore thore kanwi je berailaimani, oborokno bondo khainani wngtho. Obo bondo khaiya hwnkhe chini dophani bisingo teibo bui nojor nangwi dera korongwi mano bwrwi bwsarok. Obono twino chwng tini koklam panda chini salsa jorani chini Kok TV ni Kokborok News ni koklam panda chwng samani khapang takhuk tai bukhuksong. Hwnkhe mwswk sito khapang takhuk tai bukhuksong tai norokno khwna haino hai chwng yaphar phinai chini salsa jorani koklam panda, tini salsa jorani koklam panda orono khulok sinai. Norok jodi no chajagwi tongkha comment khaidi, comment khainani ta pokdi, comment box o norok obo hai ri thore thore kanwi masa chajak chajakya ba buini dophani borok bai rompherjakno sopherjakmani abo yakni yakungna hwnkhe tamo tamo wngnai norok comment khai sanani ta pokdi, chini Kok TV ni comment box o comment khai sadi khapang takhuk tai bukhuksong. Hwnkhe mwswk no sito tini salsa jorani chini Kokborok, chini Kok TV Kokborok News ni koklam panda orono khulok sino, jotono hambai.